Assalamualaikum korang semua, apa kabar? Semoga korang dalam keadaan sehat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan selalu diberikan keberkahan dalam setiap apapun kegiatan yang korang lakukan di luar sana. Oke, setelah sekian lama saya tak buat video, hari ini saya akan buat video untuk belajar bahasa Melayu segmen 4, iaitu setelah saya lama betul tak buat habis segmen 3. Okey, langsung saja kita ke segmen yang keempat ini. Kita akan membahas tentang apa-apa saja atau apa kelainan bahasa yang ada di dalam supermarket ataupun supermarket lah lebih tepatnya, atau minimarket ke. Sebab memang banyak sangat perbezaan, bukan banyak sangat lah, tapi banyak perbezaan antara bahasa kita Indonesia dengan bahasa Melayu sini. Dekat sini saya akan ambil beberapa bahasa yang memang jauh berbeza, yang mungkin korang tak tahu dan baru tahu sekarang. Dan hari ini dengan saya tak seorang, saya ditemani dengan best saya. Okeylah, untuk biar tak kosong sangat, sebab tak ada masa dah nak dekor-dekor, nak buat background ni itu. Jadi kita background almari saja dan ditambahkan. Okey, dan mungkin korang boleh tengok. Okey, semenjak dekat sini kita wajib pakai mask. Betul-betul muka saya hancur, breakout parah. Dekat mana-mana ada jerawat semua, kecil-kecil, kecil besar, tak tentu hala, banyak jerawat. So harap maklum dengan pemandangan yang tidak sedap ini, okey? Okey, untuk belajar bahasa Melayu hari ini, yang pertama. Okey, yang pertama ni, catatan ni Yang pertama adalah antri. Kalau antri di sini, biasa orang sebut dengan line up, queue. Itulah yang paling famous, line up atau queue. Kalau korang sebut antri, dia orang tak faham apa benda tu antri. Sebab antri tu memang bahasa kita. Jadi dekat sini pun kadang ada selalu nanti kalau korang pergi sini and then tengok ada signboard queue atau line up, berarti dekat situlah korang harus line up atau queue atau antri. Okey, jangan salah. Sebab selanjutnya iaitu hemat. Hemat di sini akan disebut dengan bahasa Melayunya akan disebut dengan kata jimat. So untuk korang yang pergi ke kedai-kedai Melayu, pasti korang tak akan pernah jumpa kata hemat dan akan selalu jumpa kata jimat. Jimat 50% ke jimat berapa? Misalkan jimat $1 ke, macam gitu. Tapi kalau misalkan harga diskaun berapa? $1. Biasa nanti untuk harga yang betulnya up to berapa biasa. Misalkan harga betulnya $3 ke $5 macam itu. And then yang ketiga iaitu untung. Dekat sini untung itu ada dua kategori, ada dua pengertian, bukan dua kategori, dua pengertian. Yang untunglah kita beli ni, dapat beli buah ni dapat banyak gitu. Kalau dekat sini untung tu berbaloi. Berbaloi lah beli benda ni, berbaloi lah beli benda tu gitu. Jadi kalau untung tu, kalau dekat sini, kalau untuk satu pengertian lagi, untung yang satu lagi tu macam untunglah kau dapat masuk situ, dapat masuk sini gitu. Jadi kalau untuk kita beli barang, biasa mereka akan sebut dengan kata berbaloi. Berbaloi sangatlah beli benda ni, berbaloi sangatlah beli baju ni gitu, dengan harga yang murah misalkan. Selanjutnya yang kelima iaitu adalah nota atau strok. So nota atau strok dekat sini akan disebut dengan receipt. Receipt in English punya lah, receipt. Dan dia orang tak akan tahu kalau orang sebut nak strok dia ke nak nota dia. Sebab nota bukannya yang receipt kita jual tu. Kalau nota tu macam nota pun dia orang tak tahu, sebab ada dia note gitu kan. Jadi kalau korang pergi sini, kalau korang nak receipt dia atau nak stroke, nak itu korang sebut, can I have the receipt gitu. Jadi receipt. Sebab ada satu kejadian waktu tu, my sister-in-law, kita waktu tu belum jadi sister-in-law lah. Jadi waktu hari saya dengan suami saya tunang, dia orang pergi ke Batam. Habis tu
ke tempat salah satu jual baju yang ada dekat sana lah. Jadi kita dah pilih-pilih, dia dah pilih-pilih baju mana nak beli untuk anak dia. Habis tu waktu time dia bayar, saya keluar, saya dah duduk kat luar. Jadi saya memang tak temankan dia bayar. Jadi sebenarnya kakak saya ni tak tanya nak risik ke apa. Jadi si cashier ni cakap nak stroke. Jadi kakak ipar saya ni, apa yang stroke? Sebab dia stroke dekat sini pemikirannya jadi stroke, sakit, stroke gitu kan. Jadi waktu dia cakap mbak cashier tu cakap nak stroke, jadi dia cakap siapa yang stroke, dia cakap gitu. Jadi langsung dia cakap bukan ini lah, ini nak kertas ni tak, katanya gitu. Habis tu rupanya si receipt paper tu namanya stroke, baru tahu. Habis tu dia tergelak-gelak lah cerita dengan kita orang kalau benda tu kejut. Orang cakap stroke, iyalah orang kat sini stroke tu lebih ke stroke, sakit. Selanjutnya iaitu keranjang. Keranjang dekat sini biasa orang akan sebut basket atau bakul. So kalau pergi ke kedai, pasti kalau ke kedai Melayu lah. Kalau ke kedai yang tak Melayu ya pasti basket. Tapi kalau ke kedai Melayu nak pakai bakul gitu, dia orang tak akan sebut nak pakai keranjang. Sebab dekat sini keranjang is bakul atau basket. Dan selanjutnya iaitu koran. Koran dekat sini biasanya dia orang akan sebut surat khabar. Surat khabar. Mungkin kalau bagi orang yang area Sumatera atau Riau ke semua pasti akan familiar dengan kata surat khabar. Sebab ada juga yang memang sebut surat khabar. Jadi kalau koran berarti dekat sini surat khabar. Selanjutnya iaitu masker. Masker. Okey, kalau masker dekat sini akan disebut mask atau pelitup. Jadi pelitup ni pun saya baru tahu juga waktu time-time corona ni lah. Dia orang sebut pelitup. Jadi saya pelitup, what is that? Macam apa pelitup tu gitu kan. Rupanya pelitup tu adalah mask. Kalau bahasa kita masker. Masker iaitu mask atau pelitup. Okey, faham tak? Pasti faham. Sebab senanglah, tak susah sangat. Okey. Terbatas. Terbatas dekat sini akan disebut dengan terhad. Terhad tu meaning terbatas. Jadi untuk misalkan promotion ke apa pasti stok terhad gitu. Stok kalau kita kan stok terbatas, kalau ini terhad gitu. Jadi kalau dan selanjutnya iaitu mentega. Kalau dekat sini mentega sebagian orang mungkin faham, tapi kalau commonnya atau bahasa umum dia, kalau mentega is margarine. Biasa dia orang akan sebut margarine. Margarine. Jadi tak English lah, sebenarnya English juga. Sebab kalau itulah yang selalu didengar lah, misalkan tambahkan margarine gitu-gitu. Tapi kalau mentega itu adalah bahasa kita, bahasa Indonesia. Jadi kalau mentega iaitu margarine. Set. Kalau kita kan saset. Gitu. Kalau dekat sini saset, yes, saset lah. Maklum lah kalau Inggris salah. Atau paket. Gitu. Jadi contohnya ada, contohnya kalau dekat kedai misalkan ada sambal Indonesia yang paling famous kat sini, sambal terasi Indonesia. Kan ada jual dalam jar satu, dalam saset satu. Jadi kalau seandainya korang nak tanya ada dalam ada pula benda yang telah gantung itulah ya kan. Jadi kalau seandainya korang nak misalkan tanya ada dalam saset tak, commonnya diorang akan tanya paket. Ada dalam paket tak? Do you have the packet one? Macam itu. Jadi paket atau saset. Okey. Rasanya cukup tu berapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Rasanya 9 kata saja untuk segmen yang kali ini. Sebab memang tak banyak sangat lah perbezaan kata-kata yang ada dekat supermarket antara sana dengan sini. Hanya saja mungkin penyebutannya yang berbeza.
Dan terima kasih untuk orang yang selalu support saya, yang selalu komen-komen. Dan saya terharu ada yang komen, wah bagus nih, lanjutkan lagi untuk buat bahasa-bahasa Melayu untuk orang-orang, especially orang yang dari daerah Jawa, mungkin kalau Kalimantan dia dekat dengan Malaysia, pasti familiar dengan bahasa Melayu. Sulawesi atau daerah-daerah Indonesia mana yang memang tak terlalu familiar dengan bahasa Melayu sendiri, oke boleh tengok, oke. Dan jangan lupa korang subscribe, like dan komen serta share video saya ke sosial media korang semua. And then saya buat video-video seperti ini macam ni bukan berarti saya tak suka dengan bahasa kita, tak, tapi untuk informasi untuk orang semua. Dan juga harap korang support saya terus. Kalau nak kasih komenlah yang positif, komen yang membangun untuk channel saya. Dan mudah-mudahan saya boleh konsisten, sebab memang saya dah almost 1 bulan saya tak upload video. Sebab memang tak ada masa, tak cukup masa. Saya busy betul dengan kehidupan dekat sini. Ada benda yang saya tengah buat gitu kan. Jadi harap korang faham, dan mudah-mudahan saya usahakan setiap minggu untuk upload video yang memberikan informasi kepada korang semua. Okay? Dan jangan lupa, seandainya korang ada idea saya nak kena buat video apa, boleh komen down below dekat comment section. Apa-apa saja yang korang nak saya buat video. So kedepannya saya boleh lebih bukan memuaskan lah, sebab kita memang tak boleh memuaskan orang, tapi boleh menghibur anda semua dengan video-video saya selanjutnya. Okay? Dan once again, tetap support channel saya dan jangan lupa subscribe, like dan komen serta share video saya ke sosial media.